isoko igbo bianuani isoko erowa ole oyete afiara iri ozo obe ofagbe emete igbide olomoro afiara iyete ewe sasasa n'isoko ekpobi n'ikoko manu meyewa oyene na menyanze me arese destiny umukoro ario mero oflefle ifiki wonu mebe alu. I'm a native of Erowa. I reside in Ole. Obo bitofe tazanye, obo bitofe ware no beke unye. Obo bitofe kwolonye, o meme be fako waina. Oro wani otata roke zime gaga. Ino gene komo keshena. Okai haigbe, okai leswa, okai fimwe ate. Uroni kegba me reko gene iruye. Reko wa unja wati bilwe na zimete be fioja. Nota wono kena no gene komena. Oro mamo ware. Reko fesi mo oro mamo ware komo wano be kome vavero. Asibobi no mebi no evare ro me azimere chaja. Reke banu me tampante. E banu me gbolete. E banu me sote. E banu me atite. Mebe nwari vovo. Awotebe wo me. Awotebe wo me if you let me low why. Erianu me atite nona. Erianu me gbolete nona. Ufo no evidence rem jaye. Ini omona na wogine gboli sokotere. Omona wogine atifim sokotere. Emi mebeta amata na. Me wolono waro vie channel kisoko. E channel no awo sasasa je nwe are ni soko rebiru. Urobo awono. Awibo awe channel. Urobo awo Igbo wo. Yoruba awo. Awusa awo. Eme gatere ni soko gbegi newe channel ha. Eme tu bere via didi. Why no genero boy fero galino? Tubo why no watu beri wo didi ha? We can join hands together. We can do it. Why won't no genero boy so or boy fero galino? O movo resa ilo arenana. Eme tu bere via. No me shoto nye mete nweno no. Ifimu no mabeti beta me yena. Etati meti mabeta me. E moi soko. Awi soko ayi munye ho. Wete bobi Yoruba. Wete bobi Legosi. Wete Basaba. Wete shoto awo na bigi neru ode. Etati meti dona. Obi komediore. Obi legbere. Obi lesoro. Obi filmwe ate. E moi soko. E mere viadede. Emoja bon we ye den orewo ra we repo rewo mo fanile le wine abio borewo no we ye deso rewo raba. E me to be reviadede. Is an insult to my personality. Mess I desi soko bemba. No matter what it is, I am proud to be an Isoko lady. I am proud to be an Isoko girl. Above all, I'm from the senior of Isoko as a whole. Erowa is the senior. And I'm proud to be an Erowa girl. To Jowe ha. O ero me va, me hohoni e Isoko me noze. Wasa iri ene e Isoko fio ka avo boni na. Reke vo denota, unu no tovo rete tive. Isoko is a blessed land. Isoko ye wo no he ne gali no. Ma wa bovo ma bero bomi biro Isoko nuluhu. If you let me know why. Why say mine? Why of your channel kisoko? Area na ajo show film isoko. Area na ajo show music isoko. Area na ajo wure mo isoko banare jisoko. E banare gbiku isoko. E banare zosia isoko. Uo isoko ete were jon renye. Uteruhu. Eme wani gatiri. No was I wani lunana. Oh, I see you.
Why ba we soko sasasa nereva bona. Enerobo vasi enereve wo eme. Waguzo tuzo re waren warovie shana le kisoko. Oh gene man megboleti. E man megbole soko se. Osoro meno uvoro meno megbole soko gagano. Me shuti fi mi soko gagano. Rekomebe wo are ovu wabesa bake me. Wabesa roze isokozo. Oloromora sujori owe. Wajoke mena flu. Wajoke mena flu. Lemelo we. Olemelo we seme olemelo we. Okinoki oyena me boso we ivye. Ivye wakubo kubo meni soko menazo. I'm a filmmaker, please. I love doing films. I love doing entertainment with my language. Isoko. I won't be many I will be shooting film Igbo. I be refilm Igbo na dari bizo. Erisoko ewereru. Erisoko eme isoko before benya. Isoko raja. At isoko for yajo. Eh. At isoko for the avovo. They come me wolo na remo so isoko. Me wolo na mona mobi ready any e wo jori na de seni soko. Erunu jori na de sisoko. Iviole wa ese me ivie. Wajoke me na vlu. Iviole me lo wa. Wajoke me na vlu. Osoro meno foto meno. Maybe tell me when man no basa base. Ma be cross it tenana every day. Ime ma bi nyiru manya zitiru o isoko. Ifimu isoko manya zitiru vobone. Ime ma be zamaru na reno isoko na resizo. Maje lunu awu na bobi tenere bo vasi tenere we sasa afa wash eve chanel. Ko bona na mate makiru na eve awu na robo vasi terari ye. Oh, ese maivie. Warovie chanel kisoko. Warovie chanel kisoko. Warovie chanel kisoko. Eriana Joshua wo isoko. Eriana Joshua music isoko. Eriana Joshua comedy isoko. Wawure my soko maina. E manare jisoko. Obani na na magbani e manare jisoko. E mama bobi ki ibovo. Ibo na de mabe satbe jagba ha. Isoko makuye kufiano. Meriano no weba no wisokore yonyo. Emamo yo ya emamo wawa emamu vo. Oye na sa. Uweba no wisokore yonyo ena. Magbagberi e. Ese majo bwebu tete wagbagberi egbere. Keme wakuye kufiano. Opia. Uweba no wisokore sopia. Uze dopia no weba no runu no wisokore se. Mare. Eva de job bwebum, magbegberi ai. Ese me. Eme jojo etia bono wojo mobo ba ye mo wapa kofa. Ina wora obi vluno. E wora runu ra bi vluno. We bi le la wi bobe jibori. We bi le la wi Yoruba be grek Yoruba ri. You are runu sokorana. We be satsai. We be sai wure mora ha. Oh. Ole. Melo wai. Osemo. Zamotek! Oseme Zamotek! Oseme Zamotek! Zamotek! Maybe moso wevo yene na oseme Zamotek. Weru gagano, weru komai bisoko gagano, yogene galo we, yogene fioko we, maybe we and wobiru komisoko. Dede na bete yo maragele. O wa de fofo no wo de rufa bona na rete yo mabaye ha. Were yo mabeta, were wo mabeta. Rekogene no robo diuna. Ori etiti fara, ogene no foro bibe ye bi ruro we. Zamote kumbe boso wevo ye na. Aveta tanero mutu. Zamote kifie. Yora mori owe. Wajo kemena vlu. Waja wagba wo me Zamote kifie. Ma
viera ini viero vieshana ne komai eba bobi wana side we vierue awo me wo besa mose amo viero meno zamoke ikina merota ikina merota zamote kora moriowe wajo kemena flu rovieshana ne kisoko connect us zamote empower us. Empower us. I'm from Nice movie. Vincent Great Aborero is my director. I'm Destiny Umukoro. I'm from Erowa. I stay in Only. Damo said, please, I beg you in the name of God. You have been doing this on Anutowe Road. Damo said, if you don't go mind, when I roveshana de Kisoko. Ole. Ole Damote. Iwi femerotso. Igila femerotso melowe. Ogene no gbebe halowe na. Otegbe halowe. Enetano we keleme. Amara keleme. Enetano were o mai. Enetana begbe wa wura bobi. Meto God of yetebe herai. Onotano regelo weshe. Otichiro God am echi ekperudu. Ivie wa isoko soso. Mero dogene lowe. Warona nakomai. Warona nakomai. Warona nakomai. Viemelo. Warona nakomai. Warona nakomai. Uto wa sero ije warekomai. Wajisoko na baro. Wajisoko na zo. Wajabonari yani e. Ewo jori na resisoko. Ole melo wa. Iviemelo wa.